Nie są to Grzegorz sonety krymskie, nie trzeba już wygnania obcej własnej ziemi, kiedy nie polska mowa brzmi, a mowa racji, mowa gracji, mowa której liter nie znam. Nie zapalam świeczki na twym grobie, nie kuję złoconej inskrypcji, powtarzam twoje imię, jak i ty mogłeś powtarzać moje. Przeproś ode mnie Matkę naszą Najświętszą, przeproś za mnie, przeproś za gorycz, przeproś za płacz. Przeproś Matkę moją za te słowa, za to, że nie mogę inaczej, że nie mogę napisać nadzieja, bo pióro z uporem powtarza, bo ręka z uporem woła, bo serce z uporem boli. Ciemność, ciemność, bo nie miało być tak, bo to wszystko ktoś zmyślił, pomieszał. Przeproś ode mnie Matkę naszą, przecież nie mogę uwierzyć, by łom wiszący nad głową miał chronić mnie przed deszczem. Dnia roku zmarł tragicznie poeta, zostawił po sobie w żalu niewielką spuściznę, kilka wierszy nienapisanych, kilka książek przeczytanych. Dwa kwiatki niepodlewane od tygodnia na parapecie nie swojego pokoju. Odszedł od nas w dobrym momencie naszej śmierci głodowej serca. Śmierć odsłoniła prawdę jego twardo ciosanych wierszy. Sypiemy z ulgą ziemię w jego wciąż otwarte usta. Zamykamy żelazną sztabą jego wciąż otwarte oczy. Topimy jego proch w dalekim morzu.